Hnub no yog lub 5 hlis ntuj, vas thib 7 xyoo 2020 nawb peb ib tsoom Hmoob. Cov ntsuag no yog ib co ntsuag nyob rau North Carolina uas peb niaj xyoo los. Cov ntawm no yog kuv cov nyob rau ntawm kuv qab tsib taug xwb, ces kuv thiaj li muaj peev xwm mus lov nawb. Tiam sis yog nyob rau puag nram tej Meskas tej chaw lawm ces peb yeej tsis tau luag mus li lawm. Ces peb ib tsoom Hmoob nrog rau ib tsoom neeg nyob ntiaj teb, xyoo no yog ib xyoo phem niaj tsiv xyoo rau peb tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, es muaj tus kab mob txaus ntshai los raug rau sawv daws, es peb tib neeg ntiaj teb txoj sia tau yaj ntshis mus lawm coob kawg nkaus li peb ib tsoom neeg. Nej sim saib lub ntiaj teb no, tej me nroj tsuag tseem ntsuab xiab tawg paj txi txiv zoo nkauj kawg nkaus li. Tej me nas me noog tseem quaj zom zaws, tej me huab cua tseem tsw qab ntxiag. Lub sij hawm yuav tsaus ntuj thiab lub sij hawm kaj ntug. Tiam sis ua cas peb tib neeg ntiaj teb txoj sia yuav yaj mus coob ua luaj es yog tim dab tsi? Puas yog tim peb ua tej qho txhaum thiab tej qho tsis zoo rau tus tswv ntuj tswv av lawm los tsis yog na? Es peb thiaj li raug kev txhaum, peb tej tib neeg thiaj li tau tuag mus coob kawg nkaus li, khuv xim sawv daws thiab hlub sawv daws kawg nkaus li. Peb cov uas tseem muaj txoj sia hnub no, peb tsis paub tag kis, tiam sis peb tseem muaj txoj sia hnub no, peb pab hlub cov uas tau tag txoj sia lawm nrog rau lawv tsev neeg. Cov uas tseem muaj txoj sia nyob, es lawv tej neeg mob mob lawv mus saib tsis tau, lawv tsis pom nws lub cev, tsis pom tus tib neeg, mas yog ib qho uas tu siab kawg nkaus li peb ib tsoom Hmoob nrog rau ib tsoom neeg sawv daws txhua txhua haiv neeg. Xyoo no twb yog ib xyoo uas 2020, peb xav hais tias tus nab npawb xyoo zoo nkauj tshaj plaws li, es tej zaum kev vam meej yuav los raws cuag sawv daws. Nyias yuav npaj nyias lub hom phiaj tus npau suav, es peb sawv daws yuav ua txhua yam raws li peb lub siab nyiam thiab siab ntshaw. Tiam sis ua cas yog ib xyoos phem tshaj plaws li peb ib tsoom neeg, yog ib xyoos uas tu siab kawg nkaus li, tsis paub yuav hais li cas lawm. Yog yus muab zaum tsaws xav ces lub kua muag yuav los thiab yuav poob xwb. Yog li ntawd, kuv thiaj li muab hais ob peb lo lus ntawm kuv txoj kev tu siab tuaj mus rau peb sawv daws tau hnov thiab tau mloog. Es kuv nrog lub ntiaj teb tu siab kawg nkaus li peb cov me tib neeg. Nej tus ntsuj plig ya plho mus nyob rau saum ntuj los yog mus rau qhov twg lawm os? Es peb hlub thiab peb nco nej tshua nej kawg nkaus li. Es peb tej me tub nyab ntxhais vauv uas lawv sib yuav nyob rau lub ib ob hlis ntawd, es lawv tseem yuav npaj lawv rooj tshoob loj loj zoo zoo los rau lawv lub neej. Tiam sis tus kab mob no los, ces lawv cia li muab lawv tej rooj tshoob ncua tag lawm, yog ib qho uas tu siab kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd, peb tej niam tej txiv uas lawv tau tas sim neej, es lawv kuj muaj mob lwm yam tau tas sim neej los lawv tej lub pag lub xau ntawd cia li muab ncua cia lawm, es cia li tsis los ua lub pag lub xau ntawd, es muab lawv tej cev mus tsau nab kuab los yog mus tsau aij tso rau hauv tej tsev txias lawm xwb, mas yog ib qho tu siab kawg nkaus li peb ib tsoom neeg. Es kuv los nrog peb sawv daws tham li no, es ntawm no kuv yuav los hu ib zaj paj suab seev ntawm no kom sawv daws noj qab nyob zoo, es caw sawv daws soj qab mloog tau nawb. Huam Tais Yexus txoj kev thaj yeeb nrov nraim nej nyob, thov kom nej qhib siab txais leej pleev lo lus tuaj kawm nej dua siab mog. Nyob zoo tsev neeg, nyob zoo tsev neeg, nyob zoo, nyob zoo. Leej pleev nrog nej nyob, leej pleev nrog nej nyob. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo phooj ywg, nyob zoo phooj ywg, nyob zoo, nyob zoo. Tswv Ntuj nrog peb nyob, Tswv Ntuj nrog peb nyob. Nyob zoo, nyob zoo. Thov kom sawv daws nyob zoo nawb, tau txais txoj kev kaj siab thiab nyob kaj lug, kom sawv daws yuav zam dhau tus kab mob txaus ntshai no nawb peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Es nyob zoo sawv daws, peb mam sib ntsib dua lwm zaj video nawb mog.